bwsak gwnangwi joto khamwi thangmani yagulo tabuk hingkhe joto bwsak bai bwsak srabwi yagrok phano lori manliya kirima sinjak wngwi tongkha sara bwsak gwnangwi. Aboni bagwi bihikni bagwi bwsai lukurokni bwskango nukjagwi. Tripuri khorang news channel o phaiwi jotono chubachu sankha tei omorokno nugwi ang bo bwkha tongmali wngma bai ang bo ma rikha ani channel ni bwkhaktwi buibo nuknani wngthon hinui. Soba khoroknwi kaham kwrwng tongphano se miliwi manya naidi bwsai bihikni bagwi kosto khlaiwi lukurokni bwskango phaiwi nukjagwi sawi tongphaikha. In fact bo lukurokni chubachu manya hwnkhe bini kidney rwwi phano se bihikno banchirinani bagwi kok rwkha. Abo bagwi joto lukurokno no saimano tei kha khlaio jotono borokno chubanai hinui. Screen o je QR code rijak tongo ah jagao thangwi norok scan khai kwkham phano chubalai di kha gwnang maya gwnang lukurok I hope norok jotono chubanai saimano. Oboni swkang bo lukurokni bwskango phaiwi chini tripura tong kosong tongnai rok jara sak bemar manjagwi lukurokni bwskango phaiwi chubachu sannai rokno bo norok chubamani kwbangma no nukjakha. Obo haikhe no borokno bo kwkham rwwi norok chubanai hinui chwng kha khlaio. Abagwi ang jotono no request eba kheba koinani muchungo borokno je mansa khoknwi chubalai di borok kaham kwrwng khlaiwi chini tripura hasteo teisa kephilwi phainani wngthon. Borokni hamjakma bo haikhe no omor tongwi thanani wngthon. Hinkhe norok bo nainai di tripura khorango phai nukjagwi tamo sakha o bihik tei bwsai. An bihik operation bagwi ang khaijak tabuk chenai beloro CMG hospital o gan bihik hornangwi khaman bagwi 2023 o apro ang ani je bag manarok thale ang naibekha apro ga hamli tlangka kumten noga hamli tlangka hingkhe tabuk hingkhe last final an bihik bagwi tikbi cholna nang tongkha operation bagwi hingkhe bimo je kwbangma nuhaite muk pura post thangjak yak sida bo khaimia hingkhe abono oro ang 17 tarikh o phaio Chennai o hingkhe ang athar baire o ang sabai naijaka doctor bai kunuka bono already ang ok salaikha hingkhe totral sikang first puila totral sikang khainai sao amon pore hingkhe yakni khainai sao totralni hama pore yakni khainai hingkhe totralni simi no 2 lakh nangon sao bo hingkhe thwi 2 bottle nangon sao hingkhe amoni bagwi ang ani sabar ang kwrwngni ang khaimia hingkhe bwtagwi ma tongkha. Gaya abono ang lukurokno khulumbo jotono koinungna yapara nongni help nango nongni phan nango nongni chubachu nango. Hingkhe swkango ang je nogo tongphuru ang je ukugmani buini help mamani lukurokni help mamani lukurokni phan mamani khoja khunigwi ang borok khaikha ang kukubai tei khoja khunigwi dai damani lukurok je maya ganang kha ganang dai damani abo yang khaikha ro hingkhe jompu first club ni bung arung borok bano nohokha 10,000 11,000 moto nohokha hingkhe ang abo khaikha tei ang kamla kaj khai khoj khongnwi khade abo yang mood khlai ang phaikha nai gana malai nai gana hinui kok salai nai gana busuk rok nangno hinui hingkhe ang malai mo ulok ang 2 lakh rok nangnai sajaka hingkhe 2 bakha khaijaknai sao thwi 2 bottle hinui gam bagwi ang bwthakwi ma tongkha aboni kaisa ang lukurokno sobachu ma sano nong help nangwi tongkha ang tabuk ang bihik ni operation bagwi tei chini ayini sir Ranjit MLA Devarma sir Ranjit Devarma boano 15,000 se nohoro 15,000 baile lago 15,000 baile ang bahik khaiba aboni bagwi ang khaimia wngwi tongkha lan nangkini 1000 se nohoro ang bahik khaimanaiba ang gotoni phan nangwi tongkha ang bihik tiyani bagwi operation ni bagwi tei ani si EM sir soil development bo ano flight ticket dikha hingkhe rang khaito kun tawsi jokti kun help khlai ko chubaya ko bo flight ticket diboni chungoro sobaio hingkhe rang ni bagwi khe chini takchi yago rang kwrwi chungte lukurok nogo tongphuru khos khungkhe gold peti chubaka jonto press kar borok ano yaparka garo chenai chini tripura ni borok no chenai tongnai bo yang bo ano phaima dino no 7,000 ang handover khaika deposit khaiya no hingkhe ang borokno jotono 5 lakh hambai yaparo
Chenanio ano rang de soba so kilometer de pro jan mate ano thumui borok rika ang thana din no 7,000 gai amrang jokon koi mo songo lukorong no jokon maya gana kha gana tenor so mana musung toke an Google Pay tongo ang Google Pay de nai an video tolawa noro aro sobai mana no de soban musung ke je suktui egan nor subai ang ge ang ani sak ni kitini phalai pana ang an bi no pe song ang khai chalang nai ni ang